O yie mbuo cien orn lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv ih hnoi yie taux naaiv daaih taan meih Ziouv nyei waac. Tov meih Ziouv ceix fuqv bun yie yaac guangc nyei zuiz dongh mv puix meih wuov deix, yaac bun Singx Lingh dorh jauv yie taan meih Ziouv nyei waac. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv fungx deix daux gaux nyei waac. An meih Ziouv Yesu Giduc nza'hmien dorh ziec deix Yesu Giduc mbuo daux gaux. Aamen. Se laengz zingh laanh njiec mbuo mba'hnoi naaiv titv oc, duqv tengx nyei taan Ging-Sou nyei waac ziex nyungc longx nyei wuov. Yie duqv gorngv mbuo mienh muoz-doic jangx duqv mbu'ziex joux. Se yie ganh nor duqv jangx duqv deix, mv bei mv duqv, mv bei mv baac yie mv gaengh gorngv bun laanh njiec muangx aqv. Se jangx duqv deix weic zuqc sieqv dorn gorngv mbuox liuz yie nor, yie haih jangx duqv deix nyei. Se laengz zingh camv, gorngv duqv longx nyei oc, bun mbuo tengx mbuo. Se ih hnoi oix gorngv Tin-Hungh nyei waac, mv baac yie gorngv diqv dien wuov naaiv deix mbuo laengz, mbuo baamh mienh nyei waac. Se laengz zingh Tin-Hungh wuov bun mbuo nyei naaiv guanh mienh oc, duqv benx Ziouv Yesu Giduc nyei guanh. Gunv camv fai zoqc mv longc jienv, mv baac mbuo zungv buatc benx guanh longx nyei, horh qiex horh norh yiem Yesu nyei nza'hmien naaiv jaaix jiex nyei wuov guanh, jaaix jiex nyei jiu-baang. Maaih lamh longc Tin-Hungh buatc maaih jaax-zinh nyei. Se laengz zingh taux mbuo nyei jiu-baang mienh gox oc, hnangv ndau Fuqv Mengh mbuo i hmuangv buatc ninh mbuo zoux gong se longc nzengc ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo za'eix. Maaih ziangh hoc hnangv gorngv yie mbuo ganh i hmuangv ni mingh mv taux, mv baac buatc ninh mingh taux liuc leiz jiu-baang tengx Tin-Hungh nyei gong, daux gaux nyei jauv ni, qiemx zuqc tengx buoz ni fai hnangv nor, tengx za'eix ni, buatc ninh mbuo i hmuangv gengh longc hnyouv nyei tengx jiu-baang doic. Yie ganh nor loz-hnamv taux gengh feix duqv nyei maaih nyei yietc i buo dauh Fuqv Mengh nor, hnamv daaih mbuo nyei jiu-baang doic gauh maaih lamh dorngx kaux deix. Se yietc zungv se maaih lamh longc nyei lorqc. Mbuo yietc dauh zoux yietc nyungc gong mv baac maaih lamh longc nyei. Mv baac mbuo buatc mbuo mienh muoz-doic mbuo se Tin-Hungh bun mbuo maaih hnyouv nyei ginv duqv zuqc Tin-Hungh nyei wuov gong-mienh, jiu-baang mienh gox, ginv ninh mbuo i hmuangv daaih, se buatc ninh mbuo zoux gong kouv nyei tengx mbuo jiu-baang doic. Nor tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo, mengh wuov mbuo i hmuangv. Se laengz zingh taux meih mbuo oc, wuov borng-buoz nyei juqv dauh yiem gu'nyuoz mangc jienv Tin-Hungh gong zoux, borng jienv buoz, borng jienv jiu-baang nyei buoz ni fai nyei buoz fai haaix dauh nyei buoz, Tin-Hungh nyei buoz, mbuo borng jienv zoux Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv gu'nyuoz nyungc horngh, mbuo duqv ndaam norm mengh duqv zoux mv deix gong, buangv yietc hnyangx jiex daaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv-camv nyei. Se jiex daaih laengz zingh taux meih mbuo yietc zungv jiu-baang doic hnangv nqemh juangc jienv naaiv fu-sux Tin-Hungh oc, juangc jienv norm biauv fu-sux Tin-Hungh, yiem naaiv juangc jienv nyei mangc jienv Tin-Hungh gong zoux maaih buonc. Hnangv jiu-baang maaih haaix nyungc mbuo maaih buonc tengx jienv ndaam-dorng, maaih buonc tengx jienv liuc leiz, naaiv gengh longx haic, gengh laengz zingh camv nyei mbuo mienh muoz-doic dongh yiem njiec naaiv deix. Se jiex daaih se laengz zingh taux, mangc gaax, laengz zingh taux yie ganh nyei hmuangv doic. Hnangv yie mbuo sieqv dorn ninh maaih ziex nyungc, hnangv gorngv yie ganh maaih deix yaac jangx mv taux, yaac hnamv mv taux, mv baac hnangv ninh gorngv mbuox jienv ni, njaaux jienv ni, fai dorh jienv ni oc, wuov se haih yiem duqv taux ih hnoi. Hnangv gorngv lengc jeiv hnangv gorngv mv deix ih hnoi nor, ninh buatc ninh za'gengh lorz hnaangx daaih bien taux don jienv nor bun mbuo nyanc, weic zuqc maiv nangc haih dongz daaih nyei ziangh hoc. O, laengz zingh camv nyei, nyei sieqv dorn nyei, buatc ninh za'gengh liuc leiz yie, yaac gengh buatc ninh gengh ziex nyungc tengx duqv yie camv nyei. Se yaac laengz zingh taux yie laengz zingh taux mbuo m'sieqv dorn nyei guanh ni fai hnangv ndau wuov, mv gunv Torngx nziex ni, ninh hnangv haaix nor mv baac ninh se maaih deix ziangh hoc ninh mbuox jienv mbuo m'sieqv dorn doic mbuo haaix nor zoux ni, fai mbuo yietc zungv m'sieqv dorn doic mbuo gapv hnyouv gapv qaqv nyei gorngv, ov, ih hnoi mbuo zoux yietc nyungc gunv diqv dien hnangv, mv baac benx yietc nyungc Tin-Hungh nyei gong. Hnangv gorngv juangc gaengh amx fangx ni, mangc gaax diuh jangx mbuo youc hnangv haaix nor tiuv diqv dien hmien mueic fai tiuv diqv dien mbuo nyei fangx fai hnangv haaix nor, dongh mv deix naaiv gengh se yietc nyungc longx nyei, mbuo m'sieqv dorn zoux mv deix gong nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yaac ceix fuqv bun torngx nziex. Se laengz zingh camv nyei, dongh mv deix gong naaiv maaih deix ziangh hoc mbuo buatc haaix jangx mv maaih jaax-zinh nor, mv baac se maaih eix leiz longx nyei bun taux mbuo yietc zungv m'sieqv dorn oc. Se mv zeiz gorngv taux yietc dauh, mv baac mbuo yietc zungv m'sieqv dorn, yie maaih buoz laengz zingh taux mbuo. Naaiv se yietc nyungc ceix jiu-baang nyei jauv. Se longx nyei, jiex daaih mbuo gorngv taux mbuo norm hlaax mbuo benx zuqc laengz zingh nyei ziangh hoc, corc se yiem nyei oc, laengz zingh taux nyei mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu. Hnangv ih zanc nor mbuo buatc Baulo fiev fienx bun taux Ko^lo^si nyei jiu-baang, ninh gorngv Yesu mienh zoux nyei sic, gorngv nyei waac maaih laengz zingh taux Tin-Hungh. Hnangv ih zanc nor mbuo Yesu mienh naaiv maaih ziangh hoc mbuo hnamv mengh ziex nyungc. Liuz maaih ziangh hoc mbuo gorngv, o, good luck fai haaix nor mbuo yaac mv jangx taux gorngv, o, mbuo duqv haaix nyungc longx nyei fai mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac mbuo buatc Baulo njaaux taux Ko^lo^si nyei jiu-baang mbuo gorngv nyei waac yiem lamz nyei jauv hnangv haaix nor yiem haaix nor gorngv. Mbuo doqc deix mangc 3 zaang 17 yiemc, naaiv yiemc Ging-Sou ninh hnangv haaix nor gorngv taux. Ninh gorngv, maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux, yaac oix zuqc dengv ninh nyei mbuox laengz zingh. Ninh gorngv, Zaangc Diex Tin-Hungh. Hnangv ih zanc maaih ziangh hoc mbuo zoux nyei gong oc, maaih ziangh hoc mbuo gorngv hnamv taux, mbuo yaac mv zeiz nyungc-nyungc haih laengz zingh duqv Tin-Hungh nzengc, mv baac maaih nyungc baav jauv jienv nyei hnangv mbuo maaih gong zoux nyei oc, mbuo gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc maaih Tin-Hungh mbuo cingx maaih gong zoux. Weic zuqc maaih Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo cingx daaih mbuo buonv-sin wangc ziangx nyei, mbuo cingx daaih haih zoux duqv gong mingh. Mienh muoz-doic, naaiv jienv nyei. Se gorngv mbuo maiv haih zoux gong nyei ziangh hoc hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo maiv haih zoux gong nyei ziangh hoc mv baac aengx Tin-Hungh maaih za'eix cuotv tengx jienv mbuo oc, bun mbuo maaih qangx. Haih mingh smart duqv disability nyaanh ni fai hungh jaa nyei nyaanh ni fai haaix ndau nyei maaih za'eix nyei bun mbuo. Naaiv mv zeiz gorngv ba'laqc hungh hec cungx mv baac aqc nor, mv baac Tin-Hungh nyei za'eix tengx jienv mbuo haih yiem duqv jiex, yiem duqv jiex hnoi jiex muonz. Mv baac yie buatc lengc jeiv nyei laengz zingh Tin-Hungh duqv bieqc norm deic-bung daaih naaiv, mv maaih ndau wuov taux maaih haaix nyungc la'guaih mienh la'guaih guangc ndau nyei mienh oc, mouz dauh mienh maaih jaax-zinh naaiv. Yie buatc norm dorngx longx haic, mouz dauh mienh maaih jaax-zinh nyei, maaih deix ziangh hoc mbuo ganh mv hiuv duqv funx mbuo ganh maaih jaax-zinh hnangv. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo mouz dauh hiuv duqv taux gorngv mbuo maaih jaax-zinh nyei. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien norm deic-bung buatc dongh mv diuc leiz naaiv jienv nyei. Ninh gorngv, dengv Yesu nyei mbuox ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo maaih gong zoux. Hnangv ih zanc nor mienh mbuox dorngx gunv maaih deix ziangh hoc mbuo lungh ndorm sin nziouv fai hnangv nor muangx fai nzuonx fai hnangv nor kouv mbuo yaac baac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei weic Tin-Hungh cingx daaih bun norm deic-bung maaih gong camv bun mbuo hnoi-hnoi maaih zoux maaih nyanc maaih hopv jiex hnoi jiex muonz naaiv longx haic. Hnangv nor Baulo cingx njaaux taux Ko^lo^si jiu-baang mbuo maanc sic mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic. Hnangv nor wuov, hnangv maaih deix mienh yiem maaih norm deic-bung ninh mbuo gorngv dongh mbuo norm ziepc zaang naaic yiem yie mbuo deic-bung nor maiv maaih ziex dauh nyungc. 60 faaux maengx nyei mienh maiv zengc mbu'ziex dauh aqv. Mv baac mbuo naaiv nor maaih zengc camv nyei oc. Maaih zengc camv dauh nyei oc, 60 faaux maengx, mv baac maaih 70, 80, 90 maaih ni maaih deix nor, mv baac se zengc yiem jienv nyei. Naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc nyei Tin-Hungh ceix fuqv bun norm deic-bung lorz maaih ndie longx, maaih ndapv deix longx nyei hnangv nor. Se naaiv mbuo zuqc jangx taux mv deix, jangx taux dongh mv deix ndo nyei jauv. Maaih ziangh hoc mbuo mv jangx taux, mv baac mbuo jangx taux mv deix naaiv longx nyei. Mbuo mangc Baulo fiev fienx bun taux Te^saa^lo^ni^gaa nyei jiu-baang, ninh gorngv taux hnangv nor. Liuz nor mbuo buatc Ziouv Yesu njaaux taux Baulo gorngv nyei waac, njaaux taux ninh hiuv duqv eix leiz taux mbuo sienx Yesu mienh horpc yiem lamz nyei jauv hnangv haaix nor oc. Yiem naaiv ninh gorngv taux mbuo doqc mangc. Yiem da'hmz zaang 16, 17, ninh taux 16 mingh taux 18 mingh mangc gaax, ninh gorngv Baulo njaaux taux jiu-baang doic daux gaux nyei jauv. Daux gaux fai mbuo gorngv waac nyei jauv oc. Ninh gorngv yiem naaiv 16 ninh gorngv taux, ninh gorngv taux dongh deix, mangc gaax ninh gorngv oix zuqc zanc-zanc orn-lorqc yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh meih mbuo taux Yesu, Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Ninh gorngv, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Hnangv ih zanc nor oc, mbuo mienh muoz-doic norm dorngx yaac haih jienv nyei. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo mienh muoz-doic. Naaiv jienv nyei mienh muoz-doic, maaih ziangh hoc mbuo nyei Yesu mienh mv baac mbuo haiz maiv nangc jienv gorngv taux juangc maengc ziangh nyei jauv naaiv nor, bun mbuo Yesu mienh zuqc hnamv taux naaiv benx jienv nyei mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, benx zuqc Yesu yiem haaix mbuo yaac duqv yiem wuov. Yesu nyei orn-lorqc mbuo yaac maaih orn-lorqc. Yesu nyei longx nyei jauv mbuo yaac duqv buonc nyungc. Mienh muoz-doic, naaiv hnangv nor se gorngv taux gorngv mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Mienh muoz-doic, mbuo maaih ziangh hoc mbuo kungx hnamv taux baamh gen nyei jauv. Hnamv baamh gen nyei jauv mv zeiz gorngv hnamv taux haaix nyungc. Hnamv taux baamh gen nyei jauv mbuo yaac mv ndongc mienh, mbuo yaac maaih baengc maaih ziex nyungc haiz kouv nyei. Mbuo hnamv deix jauv camv nyei naaiv baamh gen naaiv dongh deix jauv haiz la'nyauv jienv mbuo. Mv baac mbuo yaac mv jangx taux gorngv oc, gunv yiem naaiv baamh gen mbuo maaih ziex nyungc la'nyauv nyei jauv, maaih ziex nyungc kuonx naanc, maaih ziex nyungc hoic jienv mbuo, maaih ziex nyungc kuonx jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo oix duqv yaac mv haih duqv. Maaih deix mbuo oix buatc zungv maiv buatc, maaih deix aac mbuo qiemx zuqc gau mv baac maiv duqv nyungc. Maaih ziangh hoc mbuo hnamv deix jauv camv nyei, mv baac mbuo mv hnamv taux gorngv oc, mv gunv yiem baamh gen nyei jauv, mv gunv meih hnangv haaix nor duqv haaix nyungc ndongc haaix longx, duqv ndongc haaix camv, mv baac mbuo maiv haih duqv taux weic mv deix baamh gen nyei jauv haih duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mv baac se gorngv mbuo hnamv taux Ziouv Yesu nyei jauv nor, gunv mbuo maaih deix mbuo oix duqv mv duqv, mv baac mbuo duqv wuov dongh wuov gauh longx jiex nyungc. Dongh wuov mbuo duqv gauh longx jiex nyungc se weic mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, mienh muoz-doic. Hnangv ih zanc nor mbuo, yie haiz maaih dauh janx ninh gorngv, Tin-Hungh ceix fuqv nyei jauv mv zeiz gorngv dauh dauh haih duqv fih hnangv, dauh dauh benx butv-zoih mienh, dauh dauh benx mienh guai mienh. Maiv zeiz hnangv naaic. Mv baac maaih deix ganh duqv ganh nyungc deix oc, maaih deix ganh duqv camv nyungc nyei, mv baac mv fih hnangv. Hnangv ih zanc nor ninh gorngv taux Baulo ninh gorngv, daux gaux nyei, daux gaux yaac maiv dingh liouh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu. Maaih ziangh hoc daux gaux nyei ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo zungv la'kuqv mv jangx setv Yesu nyei mbuox maaih nyei. Yie haiz maaih camv nyei oc. Mv deix gorngv mbuo naaiv mv baac deic-bung mienh naaiv dieh norm dorngx, maaih deix daux gaux baac dengv Ziouv nyei mbuox, aamen nor. Mbuo hnamv mangc gaax, horpc nyei fai? Ziouv camv haic, mouz dauh Ziouv oc, nyungc horngh Ziouv. Mv baac mbuo zuqc dengv Ziouv Yesu mbuox. Ziouv Yesu gorngv, se gorngv mbuo daux gaux dengv nyei mbuox tov haaix nyungc, yie ziouc bun wuov nyungc. Dengv Yesu nyei mbuox oc, mbuo mv zeiz gorngv la'guaih Ziouv hnangv. Ziouv naaiv se maanc ziouv nyei Ziouv oc, camv haic. Hnangv nor mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox laengz zingh Tin-Hungh nor, ninh hnangv nor, Baulo hnangv nor njaaux taux mbuo jiu-baang doic, mbuo daux gaux nyei jauv hnangv nor gorngv mbuo Yesu mienh oix zuqc maaih orn-lorqc nyei hnyouv weic zuqc Giduc Yesu caux mbuo yiem. O mienh muoz-doic, mv joux waac hlo nyei aqc duqv duqv daaih corngh nyei. Mbuo hnangv nor haih orn-lorqc nyungc? Weic zuqc mbuo daic jienv naaiv baamh gen nyei youh nzauh, mbuo daic jienv ziex nyungc kuonx naanc nyei jauv, zinh nyaanh mv gaux, biauv maiv dorngx yiem, ziex nyungc kuonx naanc, mbuo hmuangv doic nyei ziex nyungc maaih la'nyauv nyei sic yiem jienv mbuo, hnangv nor haih maaih orn-lorqc? Mienh muoz-doic, naaiv bun mbuo lorz mbuo daaih hnamv ninh gorngv, weic zuqc maaih orn-lorqc se nduqc nyungc mbuo hnamv taux gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Naaiv baamh gen nyei jauv ndamv zunh yunh, baamh gen nyei jauv ndamv waac maiv tengx duqv mbuo maaih hnyouv orn-lorqc aqv. Baamh gen nyei jauv kungx zoux bun mbuo haiz hoic jienv, mbuo haiz kouv jienv mingh, nzauh jienv mingh, mun jienv mingh, nyiemv jienv mingh, taux mbuo setv mueiz nyei hnoi cingx daaih nqa'haav laai wuov diev wuom-mueic ziangx mi'aqv. Hnangv nor hnangv. Mv baac mbuo hnamv taux lingh wuonh nyei jauv weic mbuo maaih Ziouv Yesu. Maaih Ziouv Yesu mv korc mbuo cingx daaih haih tengx duqv mbuo maaih njien-youh deix hnangv yie buatc nyei maa nzuonx seix nyei ziangh hoc, maaih deix naaic nqa'haav laai norm ziangh hoc maaih deix liouc diqv dien wuom-mueic, maaih deix mv cuotv ga'nyiec mv baac cuotv ninh nyei hnyouv mbuo mangc duqv hiuv nyei. Mbuo mangc buatc nqa'haav laai wuov diemv wuom-mueic benx zuqc baamh gen nyei nzaic dingh nyei la'nyauv nyei sic nzengc mbuo naaic. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mv baac mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nor mbuo maaih Ziouv Yesu caux mbuo juangc maengc ziangh. Hnangv nor Baulo ninh cingx gorngv yiem maanc sic mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo nyei hnyouv zuqc orn-lorqc. Orn-lorqc se weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu caux mbuo yiem dongh naaic nduqc nyungc maaih lamh kaux dorngx hnangv. Mienh muoz-doic, deix jienv nyei bun taux mbuo daaih corngh naaiv Baulo gorngv nyei jauv benx ndo haic, bun mbuo aqc duqv hnamv mengh baeqc. Mv baac Ging-Sou ninh porv mengh bun mbuo taux gorngv mbuo juangc maengc ziangh caux Yesu hnangv nor da'nyeic joux waac gorngv taux mbuo zuqc, mbuo hnangv nor duqv nyei zeqc-buonc. Zeqc-buonc mv joux mienh waac baac ndo nyei. Zeqc-buonc, ninh gorngv zeqc-buonc Ziouv Yesu laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo duqv nyei zeqc-buonc. Zeqc-buonc se caux blessing fih hnangv nyei. Zeqc-buonc se benx fuqv-loqc fih hnangv nyei oc. Mbuo mienh waac mv baac mv joux naaiv mienh mv nangc gorngv, mv nangc longc mv baac naaiv zien mbuo mienh waac. Se hnangv nor mbuo mangc yiemc, dongh mv joux waac mbuo mangc yiemc mangc gaax Lomaa Sou hnangv haaix nor gorngv taux mbuo hnangv nor laengz zingh taux Tin-Hungh oc. Mbuo mangc da'betv wuov zaang sou mangc gaax Baulo njaaux taux Lomaa jiu-baang hnangv haaix nor laengz zingh Tin-Hungh. Yiem naaiv oc, ninh gorngv taux mv yiemc Ging-Sou nyei waac. Ninh naaiv da'betv zaang 32 yiemc mingh taux 34 mingh ninh, 32 taux 34 ndaauv diqv dien nyei oc. Lomaa Sou da'betv zaang ninh gorngv, Tin-Hungh liemh maiv nzaeng ninh ganh nyei ndoqc Dorn zungv bun ninh weic mbuo zuangx mienh siev maengc. Hnangv naaic, ninh zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Ninh maiv zeiz oix zorqv maanc muotc baeqv baeqc ceix bun mbuo fai? Haaix dauh haih gox Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh? Tin-Hungh ganh gorngv ninh mbuo maiv maaih zuiz. Hnangv naaic haaix dauh haih dingc ninh mbuo maaih zuiz? Ninh gorngv haih dingc ninh mbuo maaih zuiz. Giduc Yesu fai Giduc Yesu daic mi'aqv, Tin-Hungh yaac bun ninh aengx nangh daaih. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung tengx mbuo jouh Tin-Hungh oc. Naaiv yie haiz dongh mv yiemc Ging-Sou orn duqv yie hnyouv nyei, mbuo mienh muoz-doic. Mv zeiz weic mv yiemc Ging-Sou mbuo haih mingh zoux zuiz, mv baac dongh mv yiemc Ging-Sou tengx duqv mbuo mienh muoz-doic maaih ziex nyungc mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx. Mbuo nyei dorngc gorngv duqv zaqc. Mbuo nyei dorngc mbuo yiem laamz mv horpc Tin-Hungh nyei jauv, dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei jauv, dongh Tin-Hungh horpc dingc mbuo nyei zuiz nyei jauv aqv. Mv baac maiv haaix dauh dingc mbuo zuiz, mbuo a'hneiv weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo maaih dauh Ziouv Yesu, maiv maaih haaix dauh dingc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh yaac maiv dingc mbuo zuiz. Yiem naaiv ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh yaac mv dingc mbuo zuiz weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu nyei buoz-nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, weic zuqc maaih Ziouv Yesu daic wuov div mbuo nyei zuiz mi'aqv. Ninh gorngv maiv haaix dauh dingc mbuo zuiz. Mbuo jangx duqv Yehosuaa, Yehosuaa nyei ziangh hoc ninh souv jienv wuov, fin-mienh yaac souv jienv wuov, Saadaan yaac souv jienv wuov Yehosuaa nyei ga'hlen. Yehosuaa souv jienv wuov, Saadaan gorngv taux Yehosuaa nyei jauv dorngc nyei jauv bun Tin-Hungh muangx. Gorngv taux gorngv Saadaan naaic maiv horpc Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh mv dau Saadaan gorngv, meih gorngv nyei jauv horpc maiv horpc hnangv naaic gorngv. Tin-Hungh mv hnangv naaic. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox fin-mienh gorngv, meih tengx Yehosuaa jaiv nqoi ninh laih hlopv mv yiemc lui-houx. Meih tengx ninh jaiv nqoi mv yiemc lui-houx, meih zorqv yiemc ceng-nzengc nyei lui-houx tengx ninh zuqv jienv. Saadaan maiv maaih waac gorngv. Saadaan za'naaic sekv biaux mi'aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo maaih lamh hnamv mbuo mouz dauh mienh hnoi-hnoi mbuo maaih ziangh hoc dorngc, maaih ziangh hoc maiv horpc. Liuz mv baac mbuo maiv lamh kaux dorngx yiem naaiv baamh gen naaiv. Cingx daaih mbuo sienx Yesu, haaix zanc mbuo sienx jienv Yesu wuov zanc, dongh yiem Ging-Sou bun mbuo maaih qaqv, mienh muoz-doic, maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh, maaih qaqv gan longx Tin-Hungh. Hnangv nor ninh se gorngv maiv maaih haaix dauh dingc mbuo maaih zuiz, weic zuqc mbuo maaih dauh Ziouv Yesu tengx mbuo mi'aqv. Ninh gorngv, Hnangv nor oix jienv nyei bun taux mbuo. Ninh gorngv Tin-Hungh liemh maiv nzaeng ninh ganh nyei Dorn, zungv bun ninh weic zuangx mienh siev maengc. Hnangv naaic ninh gorngv ninh zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo, ninh maiv zeiz zorqv maanc muotc baeqc baeqc ceix bun mbuo fai? Nyungc horngh maanc muotc. Mv deix gorngv taux nyungc horngh maanc muotc, mienh muoz-doic, mv baac mbuo mv bieqc hnyouv taux gorngv baamh gen nyei maanc muotc oc, mv zeiz oc, mienh muoz-doic. Naaiv se gorngv taux tin-dorngh guoqv nyei maanc muotc, dongh mbuo nzuonx taux tin-dorngh guoqv wuov, dongh mbuo horpc duqv duqv wuov deix nyungc horngh maanc muotc mbuo duqv nzengc. Hnangv nor mienh muoz-doic, baamh gen nor oc, caa oc, mbuo maaih ziex dauh mbuo caa ziex nyungc mv duqv, mbuo horpc, mbuo oix duqv nyei yaac mv duqv, maaih ziex nyungc mbuo hnangv jangx gorngv jiex daaih nor mbuo lorz yaac mv buatc oc. Hnangv nor, liuz gorngv taux tin-dorngh guoqv nyei oc, mbuo duqv nyei dongh wuov mbuo horpc zuqc duqv wuov deix nyungc horngh Tin-Hungh bun nzengc mbuo. Ninh gorngv, hnangv naaic haaix dauh haih dingc ninh mbuo maaih zuiz oc? Giduc Yesu fai? Naaic nyei waac, Yesu Giduc dingc mbuo maaih zuiz fai? Giduc Yesu daic mi'aqv, Tin-Hungh yaac bun ninh aengx nangh daaih. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, tengx mbuo jouh Tin-Hungh oc. Yesu jouh Tin-Hungh tengx mbuo dongh wuov mbuo dorngc wuov deix. Mv joux waac yie haiz gorngv muonc diqv dienv longc deix ziangh hoc. Naaiv se mv zeiz gorngv ih zanc oc. Mv joux waac maiv zeiz gorngv taux ih zanc, mv baac mv joux waac gorngv taux zuov taux Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz nyei hnoi. Tin-Hungh saauv mbuo nyei zuiz nyei hnoi, dongh wuov norm hnoi aac, Tin-Hungh saauv mbuo nyei zuiz gorngv meih hnangv hnoi dorngc haaix, hnangv hnoi dorngc haaix nyungc, hnangv hnoi dorngc haaix nyungc. Dongh wuov norm hnoi aac, Yesu yiem wuov cingx daaih mbuox Tin-Hungh gorngv, naaiv dauh yie nyei mienh, naaiv yie daic div liuz ninh mbuo, naaiv yie nyei naamh, wuov gorx-youz. Yesu daic dongh deix bun nziaamv wuov, tengx liuz mbuo. Dongh wuov norm ziangh hoc, dongh deix Ging-Sou gorngv, mv deix gorngv taux gorngv ih zanc mbuo baamh gen nyei jauv oc, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo buatc gorngv taux, gorngv nzunc Baulo gorngv deix jauv benx aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv nyei, se gorngv mv longx kauv mbuo maiv bieqc hnyouv taux mv deix benx lingh wuonh nyei waac. Hnangv nor ninh gorngv taux yiem naaiv liuz, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou oix hiuv bun mbuo haih hiuv duqv ndongc naaiv nyei mengh liuz, nzunc hnoi mbuo buatc 34 yiemc hnangv jangx mbuo gorngv nor hnangv naaic, haaix dauh haih dingc ninh maaih zuiz? Maiv dauh dingc aqv. Giduc Yesu fai Giduc Yesu daic nor, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx bung, jouh Tin-Hungh tengx mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh cuotv liuz mv maaih Yesu tengx mbuo nor, maiv haaix dauh tengx duqv mbuo. Mbuo mienh muoz-doic yiem mbuo nyei zinh ndaangc mbuo gorngv ceu ging ceu ngaqv fai haaix nyungc, fai dongh mv deix naaiv mbuo baeqc zoux hnangv, mv maaih dauh yiem Tin-Hungh nza'hmien tengx mbuo, mv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Mv baac mbuo mangc yiemc oc, mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc Lomaa Sou fih hnangv nyei. Mbuo mangc da'cietv zaang oc, Lomaa Sou da'cietv zaang mangc gaax. Yiem Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux nyei mbuo sienx Yesu mienh nyei jauv oc, ninh gorngv taux liuz, mbuo buatc da'cietv zaang yiem naaiv nyei 24 mingh taux 25, dongh yiem Ging-Sou mbuo doqc mangc 24, 25 ninh gorngv, Aav, yie za'gengh kouv haic aqv. Haaix dauh haih njoux yie leih ndutv naaiv haih daic nyei sin? Zongc zingh Tin-Hungh ninh bun mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc njoux cuotv yie. Wuov nyungc yiem yie nyei hnyouv yie oix ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux, mv baac yie ziux baamh mienh nyei hnyouv zoux kungx ganh bun yie baamz zuiz wuov nyungc leiz hnangv. Hnangv nor Baulo gorngv, weic zuqc ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh gorngv waac taux mbuo mv fih hnangv. Mbuo zorqv gorn daaih gorngv ndaangc. Mbuo nyei gorn nyei waac nor funx benx dueiv. Hnangv nor se daaih mbuo doqc haiz ganh zuqc. Baulo ninh gorngv zongc zingh Tin-Hungh, maaih haaix dauh njoux duqv mbuo? Gengh maaih haaix dauh njoux duqv mbuo. Mv baac yie ganh hnamv nor, yie haiz maiv lamh kaux dorngx weic zuqc yie nyei maengc naaic, yie haiz yiem yie nyei hnyouv naaic, yie nyungc horngh yie hnamv jienv Tin-Hungh, yie zoux horpc Tin-Hungh hnangv. Mv baac baamh gen dongh mbuo nyei buonv-sin naaiv, hnangv ih zanc nor mbuo baamh mienh naaiv maaih i nyungc. Mbuo lingh wuonh caux Tin-Hungh jiu tong. Mbuo nyei buonv-sin caux baamh gen jiu tong doic, hnangv mbuo nyei cien-ceqv, mbuo nyei auv-jueiv, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei cien-ceqv, gorx-youz doic, jiu-baang doic. Mv deix buonv-sin nyei jauv mbuo hnamv taux jiu-baang doic yaac buonv-sin nyei jauv. Orqc, mbuo tengx zinh tengx nyaanh naaiv yaac buonv-sin nyei jauv. Mbuo lorz cien lorz ceqv benx buonv-sin nyei jauv. Mv baac Baulo gorngv naaiv se buonv-sin nyei jauv dongh mv deix aqv. Mv baac dongh mbuo nyei lingh wuonh caux Tin-Hungh maaih jiu tong doic mv deix ninh gorngv taux. Ninh gorngv naaiv gengh zongc zingh Tin-Hungh. Mbuo buonv-sin naaic hnoi-hnoi mingh zoux taux muoz-doic cien-ceqv ni, zoux deic-bung mienh ni, mbuo haiz jienv zoux longx nyei, mv baac maaih deix haih benx zuiz bun taux mienh, maaih deix benx zuiz bun taux mbuo ganh, maaih deix mbuo ganh nyei hnyouv aapv eix, mbuo nyei buonv-sin oix zoux nyei jauv benx zuiz mi'aqv. Mv baac zongc zingh Tin-Hungh, mbuo maaih dauh Ziouv Yesu yiem mbuo nyei lingh wuonh caux Tin-Hungh jiu tong, dongh mv dauh tengx duqv mbuo. Ninh gorngv hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic naaiv hnangv nor caux jienv mienh bun taux mbuo oc. Mbuo buatc 24 yiemc ninh gorngv, Aav, yie za'gengh haih kouv haic aqv. Haaix dauh haih njoux yie leih ndutv naaiv deix haih daic nyei sin? Maaih haaix dauh fai? Mbuo mienh muoz-doic, gorngv taux norm dorngx naaiv yie tov gorngv bieqc aengx gauh ndo diqv dien. Mbuo maaih haaix dauh haiz a'hneiv nyei fai? Mbuo zoux jienv zuiz mingh haiz a'hneiv nyei fai? Mv maaih haaix dauh ndongc haaix a'hneiv. Zoux zuiz maaih ziangh hoc a'hneiv nyei, mv baac maaih ziangh hoc mbuo ganh nzorng taux mbuo ganh zoux nyei jauv. Maaih deix mbuo maiv oix taux mbuo ganh zoux nyei sic, mv baac mbuo yaac corc se zoux jienv mingh nyei. Mbuo haiz maiv oix, mv baac mbuo zoux jienv mingh. Mienh muoz-doic, yie tov gorngv taux yie ganh nyei hmien oc. Yie hnoi taux jienv mienh muoz-doic mingh jiex dauh, weic zuqc yie oix nyei jauv. Gunv baengc ndaaih hniev mv baac ndaaih jorngc jorngc nyei, taux jienv sieqv dorn saau jiex louc yietc hnoi naaic i biaav ziepc ziepc lengh maaih jauv naaic norm mingh. Mv baac nzuonx taux biauv ziangh hoc sieqv dorn za'mbenc hnaangx daaih jienv ndau heuc mbuo mingh nyanc. Nzuonx taux biauv naaic maiv hnangv wuov jiex, weic zuqc mbuo maiv naaic oix nyei jauv yiem biauv naaiv. Yie jiex lomc naaic diev jienv zoux, diev jienv mingh oc. Ndaaih mun yaac haiz maiv oix njunh yiem biauv njunh aqv. Hnangv nor, buonv-sin nyei jauv, mbuo oix nyei jauv, zuiz nyei jauv, maaih deix oix mbuo hnangv nor zoux jienv, mbuo haiz a'hneiv nyei mv baac kouv gorngv mv fungc aqv. Baulo gorngv, Ov, ndongc naaiv kouv maaih haaix dauh njoux duqv yie? Maaih haaix dauh njoux duqv yie? Maaih haaix dauh njoux duqv yie? Zongc zingh Tin-Hungh, maaih Ziouv Yesu haih njoux duqv mbuo hnangv, mbuo mienh muoz-doic. Ei deix naanc zingh nyei jauv, ei deix mbuo baamh gen zoux nyei jauv, cuotv liuz Ziouv Yesu maiv maaih haaix dauh njoux duqv mbuo. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu weic naaiv. Cuotv liuz Ziouv Yesu maiv maaih naaiv baamh gen. Mv gunv meih baaix haaix nyungc fai, siangx haaix nyungc fai, maiv maaih haaix dauh tengx duqv mbuo. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Baulo gorngv, O, yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh tengx duqv mbuo. Zongc zingh Tin-Hungh, ninh gorngv, ninh bun mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc njoux cuotv yie. Wuov nyungc yiem yie nyei hnyouv yie oix ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux. Ninh gorngv, mbuo hiuv, se gorngv mbuo zien-zien hiuv duqv gorngv Tin-Hungh njoux duqv mbuo, mbuo nyei hnyouv naaic, gunv meih buonv-sin maaih deix aapv eix zoux mv baac mbuo nyei hnyouv mbuo oix zuqc zanc-zanc hnamv taux mbuo nyei Ziouv Yesu, zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Hnangv nor mienh muoz-doic, dongh deix Ging-Sou aqc diqv dien bun mbuo bieqc hnyouv nyei, mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Mienh muoz-doic, mbuo maaih buo joux nzutv nor nyei waac bun mbuo mienh muoz-doic. Yiem naaiv mingh yaac maiv lauh aqv oc. Maaih yietc i ziex norm hitv mbuo bieqc siang-hnyangx. Liuz nor tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang doic nyei bieqc siang-hnyangx mbuo aengx juangc jienv Tin-Hungh gong ndaam jienv Yesu nyei ndaamv-miuc ndaangc, juangc jienv Tin-Hungh gong zoux. Se laengz zingh camv. Buo joux nzutv nor waac ninh gorngv, Yiem maanc sic laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic joux waac ninh gorngv, Yesu mienh duqv zeqc buonc yiem Ziouv Yesu Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo maaih zeqc buonc. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei zeqc buonc yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh Yesu, maaih haaix dauh haih njoux duqv mbuo mv maaih, mienh muoz-doic? Hnangv nor mbuo hiuv duqv mv deix jauv, bieqc hnyouv mv deix Ging-Sou nyei waac, mbuo bungx laangc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo maaih deix mbuo mv douh ih zanc, Mv baac mbuo douh nqa'haav hingv nyei lingh wuonh duqv njoux nyei jauv, yie tov daux gaux dienh oc. O laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Yesu. Cuotv liuz meih Ziouv Yesu, Ziouv aac, maiv haaix dauh bun yie mbuo lungh ndiev maanc mienh haih duqv njoux aqv. Mv baac laengz zingh meih Ziouv Yesu bun yie mbuo haih benx guanh meih Ziouv Yesu Giduc nyei guanh, bun yie mbuo nyei maengc, yie mbuo oix ei jienv baamh gen nyei jauv zoux. Mv baac yie mbuo hnyouv oix zuqc nitv jienv meih Ziouv Yesu, weic zuqc yie mbuo yiem naaiv baamh gen nyei hnoi yie mbuo mv haih ndongc haaix nitv meih Ziouv Tin-Hungh, Yesu Giduc. Mv baac tov meih Ziouv Yesu nyei buoz-nziaamv nzaaux yie mbuo jiu-baang doic nyei zuiz caux yie ganh nyei zuiz. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, mv deix meih Ziouv nyei waac ndo nyei aqc nyei, mv baac tov meih Ziouv Yesu caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo, bun Singx Lingh yiem yie mbuo maengc haih bieqc hnyouv taux. Laengz zingh fungx deix maanc sic an Ziouv Yesu Giduc nza'hmien, dengv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh oc.